Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di MMC Komputer Indonesia. Di sini ada SSD yaitu dari Expo Gaming 1256 dan 128 GB. Dan di situ juga ada laptop yaitu HP seri 14 CK. Seperti biasa, kita akan memberitahu cara upgrade laptop HP 14 CK dan cara pasang SSD tersebut. Di situ ada yaitu penutup baut yang tersembunyi. Kita akan lepas. Kita siapkan obeng yang main atau yang gepeng dulu. Inilah penutup dari bautnya. Maka akan sangat teliti bila kita membongkar laptop seperti ini. Setelah kita lepas penutup bautnya, di situ kelihatan bahwa ada beberapa baut yang tersembunyi. Seperti biasa, semua kita akan lepas penutup bautnya dan kita akan lepas baut satu persatu. Kita siapkan obeng yang plus, kita akan lepas. Inilah baut pada laptop HP XP 14CK0013TU. Seri laptopnya termasuk seri yang versi baru seperti ini. Oke, satu persatu baut pada laptop 14CK HP ini kita akan lepas. Dan setelah semua baut terlepas, kita akan membuka cover bawah dari laptop HP 14CK ini. Kita congkel perlahan-lahan menggunakan obeng yang main tadi. Untuk membuka cover belakangnya sangat hati-hati, maka prosesnya seperti ini, harus pelan. Dan setelah itu kita angkat perlahan dari sini, kita angkat, maka akan terlepas dengan sendirinya. Di situ sudah kelihatan harddisk yang akan kita upgrade ke SSD tadi. Ini ada harddisk dari bawaan laptop dan itu ada SSD tadi. Kita akan lepas dulu harddisknya. Di situ ada penghubung dari kabel ke mesin, kabel harddisk seperti ini. Kita lepas soketnya tadi, kita angkat ke bawah, kita angkat ke atas dan sudah bisa terbuka. Kita siapkan SSD merek Expo Gaming. Kita siapkan yang 128 GB. Masanya juga sama, kita akan lepas dulu kabel penghubung dari harddisk ke mesin atau mainboard dari laptop HP 14CK. Setelah terlepas, kita akan kembalikan pasang ke SSD-nya seperti ini dan tinggal memasukkan lubang dari pengunci SSD. Tinggal kita masukkan seperti ini, maka sudah siap untuk dipasang atau dicolokkan pada mesin dari laptop HP 14CK seperti ini. Kalau tadi mukanya kita angkat ke
atas, maka kita penguncinya kita tekan ke bawah seperti ini penampilannya, dan kita tinggal merapikan, yaitu pada karet-karet pengunci SSD ini kita tekan perlahan sampai penguncinya terpasang dengan kuat atau bisa terpasang dengan kuat. Oke, dan setelah itu kita akan mengembalikan cover casing tadi. Kita akan tutup mesinnya seperti ini dari samping kiri dulu. Setelah bisa masuk ke mesinnya, maka kita akan tekan secara perlahan, dan juga seperti tadi semua baut yang sudah terlepas kita akan mengembalikan semua. Untuk ukuran baut dari laptop HP 14CK001TU tersebut sama semua, jadi jangan khawatir, kita tinggal mengembalikan saja. Dan kita akan mengembalikan juga penutup dari bautnya berbentuk karet yang ada lemnya seperti ini. Oke, dan setelah satu persatu baut kita pasang, maka nanti akan kita coba apakah sudah bisa terdeteksi SSD tersebut. Kita akan coba, kita kembalikan dulu ini penguncinya. Oke, dan kita tekan tombol power pada laptop HP 14CK. Kita tekan F9, F10 pada menu BIOS, lalu kita tekan F9 untuk boot menunya. Di situ sudah kelihatan, yaitu ada SSD tersebut. SSD dari Xbox Gaming itu sudah kelihatan, dan tadi sudah diinstal juga. Maka kita tinggal tekan F10 dan kita menunggu apakah sudah bisa masuk Windows atau belum. Dan inilah tadi cara upgrade SSD pada laptop HP. Semoga bermanfaat dan bisa dipraktekkan di rumah. Cukup sekian, terima kasih, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.